Kwrak salo 8 nong town Borduali kendroni 32 nong ward ni 56 nong thai door to door obhijan songchajakha Sodor Jela Urban OBC Morcha. O obhijano manjakha OBC Morcha Tripura Pradesh ni adong Advocate Samir Ranjan Ghosh, Sodor Jela OBC Morcha ni adong Sukanto Paul tei 8 nong town Borduali mondol ni adong Palash Debnath tei amchaini bodolrok. Borok nok nok thangwi BJP candidate no vote kwbang riwi kwplai khairinani bagwi sankha lukurokni thanio. প্রদেশ OBC মোর্চার প্রদেশ কমিটি, জেলা কমিটি, মণ্ডল কমিটির সমস্ত পদাধিকারীদেরকে নিয়ে আমরা door to door প্রোগ্রামে বেরিয়েছি এবং আমরা সমস্ত স্তরের জনগণের কাছে আবেদন রাখছি, আমাদের যিনি প্রার্থী হয়েছেন, ওনাকে বিপুল ভোটে জয়যুক্ত করুন এবং এই রাজ্যের সার্বিক উন্নয়নের স্বার্থে।